إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. Mes chers frères, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Pou nou trwaziem sesion, kouma nou ti anonse yer, ki nou ti pran lor Mousa alayhi salam, lor so nesans yer, e azordi nou pou pran lor so prophethood. Kouma li finn vinn profet, kouma Allah subhanahu wa ta'ala finn swazir li e finn koz avek li. Nou ena sa, nou extra pou dan Sourah Taha. Se dan Sourah Taha ki Allah rakont nou sa evennman la, Sourah 20 dan Koran. Kot li dir, فهل أتاك حديث موسى. Li pe koz avek Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, pe dir li, eski to pa'nn tann zistwar Mousa? Pourtan, plizier fwa, inn rakont Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sa, me isi partikilierman, se la premie fwa ki pe rakont li kouma li gagn wahi la. Akoz sa, li dir li sa. Eski to pa'nn tann zistwar Mousa enn kou? Kouma li vinn profet? E kouma li finn vinn profet, se Mousa alayhi salam, kouma nou konn tre bien, li pe ale avek so lafami dan dezer. Li pe ale, li avek so lafami dan dezer, kot Allah subhanahu wa ta'ala fer kone, إذ رأى نارا. E li finn trouv enn dife. Li finn trouv enn dife. Me aparaman, pou enn dife paret dan enn dezer, li bizin et vu par tou lemonn. Tou dimoun kapav bizin trouv enn dife dan dezer. Me isi non, isi se zis Mousa alayhi salam ki pe trouv sa dife la. So lafami avek li, personn pa'nn trouv dife la. Pou fer kone ki Allah subhanahu wa ta'ala inn montre zis Mousa sa, parski mo bizin li tousel la. Zis Mousa alayhi salam ki trouv sa dife la. Akoz sa ki li dir bann la, فقال لأهله امكثوا إني آنست نارا. Ki li dir so fami, ki tre sertennman mo trouv enn dife. Be atann lamem mo pe vini la. Atann lamem, mo trouv sa dife la, be atann lamem mo pe vini. لعلي آتيكم منها. Ki posibleman mo amenn kiksoz depi laba pou zot. Mazinn bien zot fer nwar la, dan dezer, pena GPS, pena tors, pena nanye la. Enn dife, enn lekleraz, enn direksion, enn sekour. Sa ki li'nn dir zot, atann mo pran sa dife la, mo vini, بقبس أو أجد على النار هدى. Oubien mo amenn enn ti laflam, koumsi dire nou gagn nou sime nou ale. Vreman, Mousa alayhi salam kit zot pe ale. E mazinn bien, ena enn papa la. Li tousel misie, ena enn sef. Ler li pe al kot sa dife la, so traka kisannla ankor? So traka so fami. Mo'nn kit mo fami dan dezer. Fer nwar, pena personn la. E li pe galoupe, li pe al kot sa dife la pou pran enn laflam pou vini. فلما أتاها. E tousel fatige, li'nn galoupe, ler li ariv kot dife la, فلما أتاها نودي. Li tann enn lavwa. Li tann enn lavwa. Efreyan la. Efreyan, mes chers frères. Mazinn enn ti kout la. Ou'nn galoupe, ou'nn mont ti oter lor enn montagn, pou al pran dife, ou tann enn lavwa. E twa, ey, ki to pe fer? Pa sa ki'nn dir li la. Ki lavwa la dir li ou krwar? يا موسى. Li sort efreyan, li vinn terifian. يا موسى. Kan inn kriye li par so nom, savedir kikenn la konn li. Ou dan nwar, ou pe ale, ou tann enn lavwa kriye, "Bay moutar." Me bay moutar gagn per parski dimoun la konn li la. Ou kapav imazinn ou, inn kriye li par so nom, "يا موسى." Mousa gagn sok. Pa kone kot li pe ale, li pe al pran laflam pou donn lafami, enn kikenn kriye li e kriye li par so nom. إني أنا ربك. إني أنا ربك. Tre sertennman, mo to Rab. Mo to Rab. فاخلع نعليك. Premie lord mem li gagne deswit. فاخلع نعليك, tir to soulie, tir to savat, إنك بالواد المقدس طوى. Parski to dan vale sakre la, Touwa. Tire, tire, tir to savat. Kouma nou dir an kreol, Mousa alayhi salam, kapav kouma dir pat dabriti la. Met ou dan so plas. Confuse. Atansion, ba mwa sa, e bann fer erer la. Bann fer erer la, mohim sa. Toutswit, dir li tir so savat. Tire savat la. Mo to Rab. Mwa sa. E Allah fer kone deswit, وأنا اخترتك. وأنا اخترتك. Allah fer li kone, mo'nn finn swazir twa. Mo'nn finn swazir twa. Arive konpran ki ete, se Allah ki swazir so bann dimoun. Se Allah ki swazir dimoun lor kisannla li pou met pou fer dawa, kisannla pou swazir pou met pou fann so din lor later. Allah ki swazir dimoun kisannla ki li pou met prezan dan so lakaz. Pa par nou sa, mes chers frères. Pa par nou sa. Se Allah ki swazir. E Allah fer kone, mo'nn finn swazir twa, Mousa. Dan tou sa dimoun la, to'nn finn et swazi. Pou fer kwa? فاستمع لما يوحى. Ekout bien sa ki mo ena pou dir twa. Ekout bien. Ki li dir li? إني أنا الله. Se mwa Allah. Ou kone ki evennman lor li la? Ou kone kisannla ki pe koze? Li pa pe trouv personn, li pe get enn lavwa ki pe koz ar li. إني أنا الله. Se mwa Allah. Se mwa. Sa moman la nou kapav dir, sa fraksion segonn la, sel kiksoz nou kapav dir Mousa alayhi salam zame pou bliye lor so lavi sa. Zame li bliye sa. Ki lapremier fwa Allah pe koz ar li, pe tann lavwa Allah la. Ou konn ti zafer, unexpectedly sa. Li pe gagn traka fami. Ki pe ariv li? إني أنا الله، لا إله إلا أنا. Pena okenn Bondie exsepte mwa. Il n'y a pas d'autre Dieu que moi. فاعبدني, be my slave. Swa mo esklav. Vinn mo esklav. E li dir li, وأقم الصلاة لذكري. Get sa bann lord ki li gagn la. وأقم الصلاة لذكري. E etablir salat pou to mazinn mwa. Etablir salat pou to mazinn mwa. Pa pou nanye salat enn zafer inportan dan nou lavi. Nou osi nou tir savat. Nou osi nou tir savat. E nou osi nou gagn salat. Ki pou montre twa ki sa randevou ki Allah inn donn Mousa alayhi salam lor montagn la, sa randevou la, nou, nou gagn li sink fwa par zour. Nou, nou gagn li sink fwa par zour. Tir to savat, to rantre, mo'nn finn swazir twa pou to poz to fron divan mwa e rapel mwa par salat. Mousa alayhi salam, so konversasion ti lor montagn. Nou, nou konversasion se dan so lakaz toulezour. Nou kapav rat sa? Nou kapav rate, mes chers frères? Nou rant ladan, nou osi. Nou osi, nou gagn konversasion parey kouma avek Mousa alayhi salam ki amenn li. Parey. E li dir li, إن الساعة آتية. إن الساعة آتية. Ler lafin dimond sir pou vini. Sir lafin dimond pou vini. أكاد أخفيها. Mo preske pe kasiet li. Mo preske pe kasiet li, koumsi dire pa res boukou pou li paret divan nou la. Preske pou ariv sa la. لتجزى كل نفس بما تسعى. E kone sa zour la, sak nafs pou gagn rekonpans depan so zefor ki li'nn fer. Sak nafs. Plizier kiksoz ki Allah inn donn li la. E plizier kout nou rant ladan. Get bien ki Allah dir li. Allah dir li, tir to savat. Premie lord li gagne. Tir to savat. To dan vale sakre la. Mwa, mo to Rab. Se mwa ki Allah. Mo'nn finn swazir twa. Deziem. E trwaziem, li dir li, أقم الصلاة. Be my slave. Et mo esklav. Lemo esklav, kan servi, get bien, mes chers frères, li pa'nn servi lemo serviter. Abd, meyer tradiksion, se esklav. Be enslaved. E enn esklav, koumadir enn kikenn ki pena swa. Ou pena swa. Dan ninport ki sitiasion met twa, lobeisans Allah prime avan. Lobeisans Allah prime avan. Pena travay, pena patron, pena lakaz, pena madam, pena zanfan la. Lobeisans Allah premie. Me kan to nepli et enn esklav pou Allah, to vinn enn esklav pou zot tou apar sa. To vinn enn esklav pou to travay, to vinn enn esklav pou to patron, to vinn enn esklav pou dimoun dan to lakaz. Kan to nepli enn esklav pou Allah. Me isi Allah pe dir twa, be my slave. Swa zis mo esklav. Non, li pa gagn drwa vinn enn esklav pou twa, apar mwa. E li dir li, aqimis salah, etabli enn namaz pou to rapel mwa. Se atraver salat ki nou rapel Allah. E kone ki lafin dimond pre pou vini, se dan salat ki to pou mazine ki enn zour to ena pou prezant divan sa Rab la. Azordi, ou get enn dimoun so bann konportman, ou kapav panse, be sa dimoun la, li pa mazine li ena pou al rann kont divan Allah. Sa ki ete move la, to rod lager ar tou dimoun, to pa kone to ena pou al rann kont divan Allah enn zour, to bliye sa. Isi, Allah pe fer twa mazine ki kan to rapel mwa dan salat, to kone enn zour to ena pou vinn prezante vremem divan mwa pou to kont. Parey kouma Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam dir nou, al vizit kabaristan pou to mazinn lamor. Vizit kabaristan pou to mazinn lamor. Pou ki enn zour to pou vinn anba la, to isi. Parey, fer salat pou to mazinn mwa, e fer salat pou to kone enn zour to ena pou prezante divan mwa vremem. Sa ki pe rapel li. Me ki nou kapav trouve ladan pou nou termine? Li pa'nn zis koz avek Mousa. Lord la pa zis lor Mousa alayhi salam. Nou osi nou rant ladan. Nou osi nou rant ladan toulezour, Mousa. Sa premie kontak ki li gagne avek Allah. Se bann lord tre so sa, tre terifian sa. Mousa alayhi salam kapav gagn sok. E sa bann lord la, e la, demin, lord la kontigne, konversasion la kontigne, demin nou pou kontigne ladan. La, aster Allah kalme li enn tigit. Bann lord, bann kiksoz ki pou dir li apre la, li pou kalme la. Lerla mem ki al dir li al kot Faraon, tousala. Sa nou pou pran apartir demin pou nou kontigne sa konversasion avek Allah. Nou terminn la. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.